Właśnie tak. Nie dbam o większości spraw, które męczą mnie. Nie dbaj o to, za ile, tylko jak witasz dzień. Przestań, ciągle myślę tylko o tym, co jest złe. Praca, dom, pismo, sąd, wszystko to zabiera tlen. Zmieniasz się, już nie żyjesz jako wolny ktoś. Zamiast skupić się na 100, na tym, za czym idziesz 100. Musisz się przejmować gdzie, kiedy, jak i kto. Nie dbam o to i weź spieprzaj, bo nie dbam, co? O aferzystów, którzy kręcą afery co dzień, a powodów szukają, jakby byli na głodzie. Myślałeś, że w tych czasach takie coś już nie jest w modzie? To źle myślałeś, widzisz to na własne oczy, kocie. Nie dbam o saldo, o kredyt i banknot. Co częściej nie ma niż jest, żeby iść w tango. O bzdury, co idą z ust tych, co się strają. Nie dbamy, nie pozdrawiamy, chcieli to mają. Nie dbam. Co myślisz o mnie? Co